Ob tug hluas nkauj tuaj txog nrad na. Tus no tus hluas nraug. Txhob mus. Tshaib plab. Yog, tus ntawm no hu cas? Neb cov txaj muag cuag nkaus muab tau siab tiag los. Cov li tiag. Tsis pom neb li los. Neb tsis kam kuv thaij neb ces kuv thaij ib yam xwb. Thaij tus nkauj mas koj tsis kam no txaj muag. Los tom no. Nrog tus ntawd koj hu cas? Npauj. Npauj xeem dab tsi? Npauj koj xeem dab tsi Npauj? Nyob qhov twg? Nyob ntawm qaum tsev ntawd cas tsis tau pom dua li. Cas tsis tau pom tus ntxhais no dua kiag li. Yog leej twg tus niam hluas ne? Ntawd los yog leej twg tus niam laus no? Nws ib leeg puas yog? Yog leej twg tus ntxhais? Leej twg tus ntxhais? Los nag nej nyob tsev puas yog? Hais zoo no kuj hais no, tuaj no mus muaj siab rov qab los tuaj. Koj tos ntawd laj tos thaum ntawd mus mas yeej txog siab na. Tsam hnub koj npaj koj txiv hu cas? No no. Es lawv lub tsev nyob qaum kev yog lub twg no? Kuv nco tau. Cov leej twg kuv paub koj tias koj qhia koj na. Thaum ntawd twb tuaj hu koj tab koj tsis kam sawv los nrog peb hais lus thiab. Tsis tau pom koj kiag kuv hnov lawv hais li ntawd. Hais lus nco neb tseem xav saib neb tias. Yog yog noj su nram nej tas. Nej puas nyob lawv, koj txiv lawv puas nyob khaj? Nyob khaj los? Lawv tsis muaj zam ua lawv tsis khaj tab lawv kuj nyob zoo. Nej nyob ntawm ko kuv thaij nej ib daim. Kam mas. Kam kiag na. Thaij duab ne. No yog thaij ua ke ub. Thaij ua ke ne. Kam kiag. Tsam lwm hnub yog los txog nej mus yuav txiv tag. Pom xeeb tuaj txog tsis kam tuav tes kiag.